pese lava lo tamali pese lea na usu fo ia na po fia e usu lo uanga e fa manu watu ia Yehova o mea uma fo i o tonu ia tea e fa manu ia le suafa to ina lea ilona atua ona olona lo fa malona ngalei fa taile sunga fa fe ngainga o le ulu matua fo i leo le matou fanau o ia au mai le avanoa ia tea o te whai ai se moli mau o le talaanga o le soifuanga o si o mātou tamā. Ai se ima moli mō mua atu a lo whaanga o le susunga ia mafi, wha moe, ma le whalitua ia le peti. Sa whaapea o na vili mai ana nafi. Ma ia whai mai se moli mau mātango o fie, mai mau pe ana mawhai o na pue, le anga na whaafua se ia mai. O le tala mafi sa whaila uta mai na ua ma liu lo mātou tina nei lua to ata to e whailoa ia pe avala au lea tua ia te oe ia lea tua ai peita ian ia o pensione stoi ina o mafi malona whali tua ai lea whato avala au lea tua si o mātou tamā o le moli mau o le whaafeanga ina o mātou tamā le ianu se a oma awana fa matala o malama ele lua ya mafina mea ile la mafutanga o se mafutanga e mai sa ia tauina mai fo ia i matou si o matou tama ile ia se a on a le fai ai le fel wa i matou tama mulinga fo tangata ia sa fai ola to fai longa e fa alia ia na luenga o lana tautua ile kalesia e fa ka sai fusi sa fotula fai te tali tonu le ai masesi na te le moli mawina le na le ana tautanga i lava i ai na o mai lava i nei le lua afe se fulu tolu le mato e kalesia na wha ape nao na i oe to atasi lo mato tama na te talia ina le wha atala ula mai le mato e kalesia te le manisi moli mau ia le anga e manu le taimi o lei lua sa soifua mai o ia le aso lua sefulu fa o au kuso i le afe iva se lau lua sefulu ma le iva o na mātua o a lo o le saina o pulotu o le alo tu i la epa i sa palii o mātua ia potua a ia si o mātou tamaya le lua e to o tolu ana tua whaafine, e matua ki moe wa afusuanga, lona lua e seta te o filo, lona tolu o lo mātou tamā, ai lona whai, lona tua whafine, o pasi si a osi, ma o lo soifua mai nei pasi si a osi. To i titi fo ia tolo na iwa sifuru tau sanga. O walo na o pulotu, mali toe ina saina leo a lo. I le si usunga alo la tau tina. Fa penao na mau waile teine e toa tas. Mau na uso e toa lima. Lea e yaile sunga ya sengi le tau sila fia. O le patolo. O vaa. O tiu malu. Ia male uso la titi leo. O si o mātou tamā. Whaftai lea tua mo whaiona a wai mai ia la whaia li i wha malepe. E moli mawina e aso muli muli o si o mātou tamā. O le mawhtanga si o mātou tamā mauna tua whaafine mauna uso o ka se maana ia. E mawhana whana e wheo wa i whaatasi. E ngā lulu e whaatasi. E whe oe oe a i whaatasi. I leo langa mativa. Sa a mata mai ai o tatou ai ngai sa moa. E ia le tua. I le tala le tinau si o tamā le awhi iwa se lau tolu se fulu. Sa whaapeo na tala whaanoa noa na toi whaafo i ai saina. Ina ua umanga luenga a sa moa o le mana o mia. Na toi whaafo i atu ai masi o mātou crampa. A le tala lo matua.
O le awhaiva se lau tolu se fulu. A ua 5 leo tausanga o si o mātou tamā. O ia tau mai ai. E leo tausanga ia o leilua. Ua tui titi ato o se lau tausanga o leilua. A ea. Me le sau patevi ia e le tua. Tala lo matua na mana o le to e ina e alu ma ave mispati. E alu ma ia. Ai tu teine. E no nofo ma le lo matua. Ai peita iani. E le mawhai le lona tuangane tu le epai sapali. O lea na toi tu ua yasi o mātou tamā. Se manu whapene ele se mātou aia. Ia le atua. Hallelujah. Whaawau le moli mau le soifuasi o mātou tamā. I o na olo le savai lo lātou a inga i sapali. Lo matua malana whanau teine e to tolu. Ma le tama e to tasi. O si o mātou tamā lea. O aso ia. Whamai, e tasi ale le tio e o. Ia nu e whaalongolongo ai. O loe whaalongolongo le tio i le whalo le whaifi au sapali. Agwato ele lo matua mai na whanau saina au le lei. O mana na o mai loa i tangata o na a inga i tamaiti saina ia tau tuli ai. O ina na vala i lo le mafutanga lo matua. Masi ana whanau saina. Ioi. O le mafu angane na. Whapena lo na vai tamaina si o mātou tamā. E le tufunga whaapō. I fusi sa futula fai. Malona male tina o ai poi le tufunga. Le ala ingo a tangata le tu la yatu i. Ai poi le tufunga. O sui lo le fai o lo tamawa le to e alo. A ua misi pati le tufunga. I ia le atua. O le ala nana ese lo lo tama. Maona tua whaafine. Ia o whaapena o na iei aingo wa mana na o atuai ma. Separated tua yalo ta mama ona tua whaafine. Ai whaafitai le atua. Na ia sau nia le awala. O toe maa futa whaatasi e isi sau sanga o tua nai. Mo mātou wa ai ma moli mawina. O se maa futanga e se le mata mo fie. Se whaisitala le aingare o le tufunga. Ia le atua. Tala lo ta maa. E iwa ona tau sanga. Ai alulo ile ainga lo le tufunga mai poi o le toi ina le tufunga fa apo e sele lo falo tama o fea lu ele toi ina e ulo na 5 ele no fala na pote le tangata na mori mau o le vao o le sami alu toi ina e falma manga e alu ma ave le iva tau sanga lea a umana fai fa solo fa o matua ba ai lava le toi ina nga luenga lea o mai alu sami fa ngota o luata aleni alu tama le fai maumanga o le fa ngota ai no mo vai le tufunga fa po maliu to ina sa tau si ase tama lo matua le te ngoi o ai poi o te ola ifo, na oba alo matua lea. O ka se lo matua asa wa. O se lo matua fo ai alofa. O se lo matua na ia o ina lo tama. I leo langa, tau wivi. A leo langa na whaapena fo na teu e lo tama. Lona tina lea. I ona nofo ia lo tama i ole a inga. E al watu lo tama. E to o lua whanaua. Totol, o le tufunga poto, o le tama, o saisa vai i tausili, o le teine, a fiu yeti, o le tama, whanau ia sa tausi to a whae le tufunga whaapo, malo matua ai poi. Whainga tā, o le tala lo tama, alu asto ina whalma umanga male wha malu e a onga, o te roa poto lo tama, na onga na aulo tamai vai poli tala lava len fai mai ai fai mai le fai fe ausa ai alo mato kalesia so ia soti le no toina pa mai visi pat ole a e alu lai le onga o itau sielo matua le o matua lo matua no fo tau si lo matua e siria tu manu ia te mau lo matua le nei lo manu te alu le onga ai alu le si ali ile o lo
olona o fiu yeti alu yeti a o mai no fo e usta na no fo matu tama e tausia le mo mani a mai le tu la fo no e lima ia e ava I lo tama ma lo tina e fa leva ina ayo waso ile nu ole a fo ina mai le tato tua e tele io tala lo tama e man timing Presitala e fa no lo to me yo aso ia o malon fai sua vai to pito tau ato alu ki liva me ai matangata lai oi tua CV tangata mawalunga ma lo o fanga no foi tangata al tala fa no e mo atu mana na venga tongi ano na ulo tangata fo lalo le maunga le fonga fo sa le toto tu lalo le avenga anu le ainga le next door suni salu si da fia nis ai ele uru lea uma to santo e amo le amonga tau tua matavela ia le atua tau tua matavela oka ia na to si da fia ele ia lo tamai se a onga ai o le tamau a inga male ata mai le atua tele ai ta le ni le matu tama o le alofa male fa maoni ia wala vana tala le ainga le tufunga Awal meu te fa no ai ngole tu funu. O ka se polonga lo tamali fa ngole ai ngo. Fa nua sami. Ato telo. Ile alo lo fala ai ngolo tama. Mo ila sila fia le atua. E maliwa sengi o itale ai ngale ai sea. Au sina matai fo se tasi se I ave tali ele tau lo tama. Ele ia fa ngolo me ai ngole tu funu. Na o 5 o yai o samo. No fai atu oka se koule alo lofa lo kama. Uma le olo lo kamar po waino. A o singa makai. Ai tu te loa. Ele ke ale lu ele masitala lo tama awa ule te ita. Le anga ule te ngole ngolo matua la ainga lea. Le lopo ai poile fa mai ata ke fai la wainga la. Oka se koule anga. Ai tu te lolo tama. E ai masekala. Fa ku te. Kinga inga po longa nga ainga. Fa mai. Koi pea. Ka o mai nga ile mana o tamani manuia o tino manuia fa ale nga ale o manuia lan fa na manuenga ya lo matu tama e o manuia ya na fa na ile ke al matu tama ile muy volo tamalo nga ainga ile se kale fa mai fa no kama foi pe e alo fa la vale lua iona ainga malava la lua la va nga la ainga le funga ya e mo ya amen praise the Lord. Ia o matou na to sila fia e to fitu matou to aono to ngane o sunga fa fenga ngale a o mal fatu atu loto sunga atu la epa fatu e meloma ia wa ulea mali so te pauli ia tala fafo mawi ia o mose mapisila o nata mafeme me ai mata ia wangalu sua ia malta masa mata male altu malana masiofo ya epi hallelujah praise the Lord hallelujah ia eto always fulu wiva ia grandchildren hallelujah eto always fulu fitu na great grandchildren aito alwana great wafatu ku hallelujah ile tua wakase pa hallelujah praise the Lord hallelujah Iai o lo tama o le alofa i le ainga o matutina i le mea mana ia na whapenau na whaaya i na ro matou ainga o matou tamai na tālini o kāmuta sa alula lo tama tele o fale fale tama le totongu e fai fua ai tau I mai le atua le na mawelo na suafa le lua o le totongi o le ngaluenga na alu e fai le fale o le ekalesia katoliko I fusi e fai fua le se kupe o le na mawelo na matu pala le suafa le lua mai I a pe ali o le matou nu o sila fia uma ia oko ai mai suafa te kama oko ai nga via mamea ngo
pe o fa sa kau mai ai ngol matu tinal matu tama o le su e malo le a na nga le nga luenga le lu tama wa ia wa fa i lo ai ma wa o le mea lilo le as la ngol matu tinana e o le su wa fa le ana le fa su wa fa ina e lo malo lo matu tama e le su wa fa le e le lo e pule ma ko le lo ala ka ngu lalo tasin nasa in maro matu tama pele ya te il ai ngol matu tina yo bala au mai lo la wali la yo o vui pa lota bala o mai se fai mele ai o le o fa sang kau mai ai tu te lo atu lo matu ai ngo vi ele atu na mato malo il fa masino o ta o mai ai ko le mato lava le me to tino ai pule ai amato tasin nasa in maro matu tama ai te aleluia iai o kani nele le no fai lo mato tama o le lua o se tangata e loto alofa o se tama e o kelo lo makongu e no for around le fato anga se tama ka kule au fai ua kuku kama e peio na muli mau se tase lo fana e al to anga io fai fa au si tu li se fana o fa tau to te lo nga ko kama ki ko ka kuli mai e fia tangata o kale fai ku kale le se matu tama poko e fai le ai se mele lol matu tama fai le pia sua tufa uma to in malo matu e ko sau le kala Miss Patty ko ai ma se me ava ki va pe ko la va ku mai fa fe ma ko ia kale tangata e a fo ni nga lue ma e lofa fa so atu tele na taleni ai pe no ma wana po se tasio o alo mato ai no makamali leilang kamu ko me fole manui ona lima ke lo isi pale sama isi me al pa ma feeling ko kong e ma se me ale o tongi me le atua e ale atua ai pa wana le tale fa no e yo me se si ora o li lo kamu ko e lo ai le lo kele e li lo tala sai lo ai wo halo mo ko Thailand bi ale atua. Praise the Lord. Glory be to God. You will have a tala lo se fa sintala titel mama tanga malo tama. Praise the Lord. Le fa se la wi balima. Na ma ye lo to ina ma fu anga na lai na mai New Zealand. Ma no fo wili me lo ya le au. Au wani sa si o to et to mes passe se le lo payment. E wa to le New Zealand telephone mai. Ma fu anga na mai le lo payment New Zealand. O te lo ele le ine telefon ma tele avanoa ai na nga le o mai nei fa pena ona mau al tonga fiti al telefano no na o mai o le lua ia a o mo ai malanga si o mato tina ai le ko al haleluya na tinga ai na le lua la talata le vai asona o vile tlo filein sa mam ia nga luenga sa pa ai pole ale tu langa wa lo tama ole me mo mua te fai ai si akiri tata lo na fatu o a mai o ia sa lo fi len fa no fo ilunga wa mata na mata lo ina fa ale to so fo ma lo ina mata le lo le van na muso al falma sa fa ta file a ver to ina falma so se mai la e mus ben fa tam o ma wa le nga ave ala vai nga mai fa mai au ia ave manguia ko sau foi ko al olona ave ina muli lea pe yo fa ya tu le afin fa ku lo sau la fi le fa no fo no papa wa fi al ai fi alu lo le ma fa kali mai grandma ke le ko la ai ata i ale atua o to sa afia finga na walu so tamalu wa fe mal valu sa o fa ma vai lo tele to fa ngal wing ai o no foi tau si lo tama ai mai lo fa na mam no foi tau si lo tama me si li le wa ma le ma no tele tau si lo tina ai o no foi tau si lo tama
Kau no foi lo. Ma me fai sau le tai au fai lo na la e. Fai manon pulo kau poele sa vai tu i. Fia fai mau. Kau mai le vai fea fa mai kau ka ke fea. E fa mai ole vai lai fea fa. Ai, so nga vai. Le ngi kupe. Fa mai ke fa kau. Le ye o kupe. Ai o te mena o ina ia e ola ma e malolo ina le a wala fa na i ele tu. O ia la vale ale na mao o ile vai ka o mai I ma ke o ai fa au e lo tama. O le vai mul na mao o le he pol life. Ia e tolu e pe fa tau sanga mao sunga ya taito ma filo I au. E inu fu ala le lua ina. E tutongi na le vai au e inu fu le lua I. Pa tai fo le sunga ya taito ma filo I au ai fa fonga ma. Ia lo fai ale lua. A sau le fai fe au na e kokongi le vai ale lua. Ko e sawa le fale tua fila golo to e mele tu pele ia le lua. E tau mai na o kase alo famia sia matu tama. E pele lava le e kale sia Emmanuel manukau ia le lua. O le lua, resta mai fai tau lama. La si la fia le matu nuku o le fusi. O le matu e kale sia, na lo se fulua ia e fai. O le lua, te mile sa le ini lotu le COVID. Ia. Ia, e fa puto se fulua e le lua, mai ia la so sa ele ila to ele lua le lotu. Moni ma fa maoni tala lotu fai atua. Ele pepelo, le anga wa ule te tu le financial mato kalesia vi ia le tu tali. E fa puto fa pe o se fulu fia so sa ele talu no tato le ni tato lockdown. E fa puto se fulu wa ele lua. Te ia o lava ile so sa ele o amatai. O te tanga watu fai tawa sa. E a toa le ia se fulu wa ele lua. E ma se me mis. E ola fai taulanga. Ma e pele le akale sia manukau. Isi o matu tama. E tau uma e ta maiti o le kale sia manukau le lua papa. E o ofo I wo anaya matu wha. Nau ma wha, nau matu wha. E tau uma le oka se koa kelo wha ngau le lua. O se papa. E wha nganu ngatara le mafutanga masikau tama. Ai wha tai le tua. A mai le avanoa. Aftai foi le atua. Te titi a mua e le ilua. E aftai le atua. E o mua se tamai atia. Ai ana o mua foi te fia. Wa le o le vanga o sa ungi fo ia ui o mele. Ele pepelo kala le ko kiki o mo se o kama. O sa la ia le aso fato te man fan mai. Fai mai. O ke ko felo e ke o e kinga ingo. Pe me si le o ko sa o ke mo fo yo anta. Ale al fina ngalo le tu e te o. O lo te tu yo anta. Lo was fa na to pa wale umalo. Kiki alu elu tamalo was fa na. Fa ten. Awa ke alu. Kene manga o ke fa ngo ko fa ngo fo lo was fa nga. Fa kali se o mai mo se ma. Mai fa ngo fo lunga. Pa ko le ke ngo fo fa mai ka ele hanga kele. Ai se a. O lo ke fia ngo fo. Ala wa le vanga ngo fo an ye fa mai fa ngo fo. I le tua o mato no ia ina. O a mata o na fai fo na malos. E ai masitana. Ai fa te tinga. Pe fa mai wiva mai. E oi. Fia ai. E oi. Umani leilo na soifua. Ki leva ai a koe e a fo ngai songa fo linga e oi. E ka oko a. So se mea e kali ai e le ai. Kali ai e le ai. E songa ka walo fa koe a havili le au mai me le ai. O lava a oi. O a wale pele o kama. O al pele o kama. Au fa no fa mai sa matana po. E o mai foi la o mama ka. Ala vo ke su ko lo ke le au sur. E mai uma lo kama ko pe ke. So se mea o ke alu yai. O ai ma ko ai ngo ka o mai o ele lo ala wali e ke lo. Pa pe ani se ke la kupe. E ko ngiro kama pa se ke alu ai.
E vai fala vela ve un ainga. E fai ia uma sui. O lana fa nau. Iso se fa la ve una ainga. Ele alu lo tama. A wa e tuli. E alu. Nga wa wala king. Wai lo kama. E ka ngo wala o si una ainga. Bi ia le tua. Ave a vole nei tula. E mo mole tua lo fa tai te le lava. Ila to malava salo lo fa. O ai sa fitau I malo tamatu e se luas futa la o le ase mea aina e fo hai molo tama fa fitai to wanga leise tama fa fitai fo fa tu atar sanga so se ma ia lo tama ele ma fa yang le la kal sanga yas a vakular kupele avia le lu a kula kang wa ala tar sanga ele se la se kupe va lu se la ko se la le ko ai lol ma ko ai no ai le ka o ya e tu uma la tanga I ia le tu mato kalesia pa tato wanga le ya te la foi se le o mato tama oi foi se si sa le fi na fina ngalo dia te ia fa ma ngalo mai le tu na me ia o te lo pa te le la vai o mato ai ngo tau ma mai ia alo tele mo o to fa tai ngalwenga le sa to fai mal mato tama fa tai sunga fa fe ngainga mo la to talo mo si o mato tama mes fo le asia si mai si o mato tama fa manu ye tele la vale tu o to sa ninga sai mi o toe ata apel filieri e le anga le o le tu ia o la vai ia kala ku miskala se fai se sia so e suafa man malo Yesu Keristo amen ma amen